Sathi, ki hoise apni? Sathi, moi etia toh bishi din nathakibo, aro apni para bi moi ke bishi samjhaise, hoile bi moi apni la kotha mana nai. Aro doctor para bi koise, moi bishi din nathakibo, moi ke cancer ase, moi toh bhal manu hobole para nai, hoile bi apni toh bhal manu ase, etu para moi la maiki bi nai, aro bacha ekta ase, etu para tai ke toh school pathai kena bhal manu hobole dibi, sathi, morom para. Sathi, moi ke promise kuribi, sathi. Promise kuribi, sathi. Kuribo, sathi, ena nohobo, eku nohobo de. Sathi. Tui la bacha toh moi la bacha nishina rakhibo. Tui eku chinta nokuribi. Sathi, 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 sathi. Ha, pani khabi. Etu kon ase ya? Aji para toh etu moi duijon laga bacha he hobo. Moi laga sathi muri jaise. Hoile bi moi duijon para aji para etu rakhibo. Moi duijon laga he bacha ase. Apni la sathi morishe koina manu la bacha misa mishi ghor te ani kena rakhibo naki? Sob manu la theka moi jon para loi kena ase naki? Apni la khushi kuribi. Are, etu ki bhangai dishe? Iman dam la. Ete uthabi. Ki buri thake, tui la baba bi drugs kha manu number one thakishe, aro tui bi likha pura hoi kena ki kuribo koina. Kam bishi ase, etu khan dhulabi, aro kapra bi bishi dhulabole ase, etu dhulabi. Ha, etu khan bi dhulabi. Aro bishi kam ase. Oh, aishe? Boibi, boibi. Naro! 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 Ki iman deri ki kuri thakishe? Aunty ahi kena ase, cha banai dibi. Naro. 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 Uthibi to ekbar. Apni ja din yamuk thale na. Oh, sir. Etu kun la bacha ase na? Moi duijon laga bacha ase. Class 8 te puri ase. Oh, tai la years tu kiman ase? Oh, tai tu this year 14 bungjibo. Oh, acha, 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 acha. Aro tai tu kun la bacha ase? Oh, etu bi moikhan lagai, but etu apni khan bi jani thakibo, drugs kha manu thakishe, aro tai tu morishe, tai la bacha tu moikhan ke rakhi di kena jaishe, aro tai la baba tu chor number 1 thakishe, tai la bacha bi enikai ase. Aya, enaka tu nokobi na, kile hoile tai bi moikhan la bacha nishina ase, aro tai ke kun para marishe na? Ki kam karne ahishe, etu kuri na jai jabe. Bacha, eku nohoi. Tui na, ghor te ketia ahibole mon jai, eni ahi jabi de. Moikhan etia toh ulai ase. Jo. Kokai. Kokai, aji jabo. Kokai, lobi. Aro lagile mangibi de, mangi. Thik ase, thik ase. Moi kaile ahibo de. Acha, thik ase. Papa, Roko pra bia juice khan khai na ki? Kuti paishe? Tai la room te. Koi, kute? Baba, yate thakishe to. Koi, to kute jaise? Drugs to koi? Yate thakishe to. Naro pra hi khai wala, moi jun la bacha to enika to nakhai wala, Roko to. Aro Naro la room te thakibo. Ahibi, tai la room te sabo. Yate sabi, etu bag te. Etu ki ase? Baba, etu drugs tu ki ase? Moi bi najane. Naro pra hi loi. Moi koishe na, etu maiki ghor te ahi kena, e ki ki hoi ase? Tai la baba bi drugs pa morishe. Aji tu khitai dibi etu maiki ke. Baba, etu pra moi la nohoi. Moi tui kina biswas kura nai. Tui laga bag te paise, te tui laga nohoi bole. Kun laga hobo etu? Koi, naro tu koi? Najane. Naro. Naro. Kot jaise na tai? Ghor para jai kena thakibo. Eni jai jabo dibi. Sir. जय हिंद sir. Sir, आपका लड़का किधर है? वो तो 3 महीने से घर में भी नहीं आया। सर, आपका लड़का ने गुनाह किया है। कैसे गुनाह? सर, आपको भी पता होगा क्योंकि आप भी ex police officer रह चुके हो। Section under 274, 328, 307 और 304 Indian panel code के तहत मैं उसे गिरफ्तार करने के लिए आया हूँ सर। जब घर में आएगा तो बता दूंगा। जय हिंद सर। Police para ki koise? Moi duijon laga bacha toh drugs case aro murder case karne FIR launch kurina ase. Toh tai ke bisaribole karne ahishe aro eni khobor paile koi dibi koi ase. Hello? Acha, thik ase. Ahi ase. Koi, officer toh koi? Oh, tai toh jai kena ase. Good evening, madam. Ma'am, moi la bacha Roko thana te ase naki? Thakile sai sao. Apni la naam ki ase? Sonam. Baba. Aro? Oh. Aro, apni tu yate kina? Papa, moi apni la ghor chari na ja toh uncle Atho la ghor jaise, aro uncle Atho para moi ke bishi modot kurise, aro puribole bi modot kurise, aro moi pura piche te ADC paise. Itya toh moi ke society khan para bi respect diye, hoile bi moi ama duijon ke eku bia napai. Hey guys, once again, please do like, share and subscribe to our channel, Angry Nagas. And yeah, please don't forget to comment under our channel.